progresu saida maka Timor Post bele atinje, maka progresu maka saida maka Timor Post halo kona-ba ninia papél média nian ne'e mantein eziste durante 25 anos ne'e eziste nafatin. I nia iha ona modelu ida hanesan modelu ninia karakter ba Timor Post, nia karakter rasik, i ninia iha ona ninia ambiente rasik iha sosiedade ninia leet. Ida-ne'e maka progresu ne'ebé ke durante 25 anos ne'e nia eziste no ninia mantein, ninia bertahan, bele ultrapasa situasaun sira hotu-hotu, ne'e mak hodi to'o ohin loron. I progresu balu maka hanesan nia kria ona ambiente armonia iha sosiedade entre Timor Post ho sosiedade tomak, ne'ebé ke liuhusi informasaun. Informasaun ne'ebé ke nia bele eduka ema barak, ne'ebé ke bele espalla iha sosiedade hotu, iha instituisaun hotu. Ha'u hanoin Timor Post nia hetan obstákulu barak, ne'ebé ke nia depois de nia tenke mantein situasaun tomak. Saida mak nia halo, nia servisu. Por ezemplu, média iha Timor seidauk iha ninia merkadu. Merkadu marketing, ninia merkadu rasik ne'e loloos seidauk iha. Tanba ne'e nia hasoru obstákulu maka hanesan be finanseiru. Finanseiru kada vez tuir situasaun ekonomia Timor de'it. Situasaun ruma kuandu iha akontese ita-nia rai, maka sei afeta mós ba ninia rendimentu. Tanba Timor Post nu'udar jornál kompañia ida lukrativu, ne'ebé ke nia tenke buka meius hotu-hotu, nia hodi hetan lukru ka, nia hodi hetan rendimentu sufisiente, nia hodi maneja, hodi selu tanba Timor Post fó mós servisu ba ninia funsionáriu barak, tanba Timor Post iha por volta de ninia funsionáriu ne'e tinan ba tinan ne'e la menus husi 50 no la liu husi 75 pessoas hanesan ne'e. Ema sira-ne'e durante 25 anos ne'e tama sai, tama sai kada tinan, i kada fulan sira servisu, depois balu servisu hotu, depois ba sai, depois balu tama fali servisu. I iha mós karyawan balu ke servisu desde inísiu Timor Post harii 25 anos ne'e, ita mós apresia ho sira. Ne'ebé problema sira-ne'e hotu sempre Timor Post hasoru, maibé Timor Post esforsu ho maneira hotu-hotu i ho servisu hotu-hotu husi partisipasaun husi be ninia funsionáriu sira hotu, hodi servisu ekipa manajemen ida forte no kualidade tebes, i nia hodi jere situasaun sira-ne'e bele ultrapasa i bele hetan susesu hodi atinje to'o ohin. Ita konta husi na'in sira ne'ebé ke ema 14 ne'e, 14 pessoas ne'e, ne'ebé ke unidus tebes. Tanba husi fundadór ka, ou ema ne'ebé ke harii, joven ne'ebé ke uluk mai husi pasadu ne'ebé ke hamutuk, ema 14 ne'e, ne'ebé ninia unidade ne'e, ne'e mak dura. To'o ohin loron, sira bele diferensa ideia, diferensa hanoin, maibé bainhira sira tuur hamutuk bele iha rezolve problema ruma. Sira-nia unidade, mezmu sira la iha kapitál, ida-idak la iha kapitál, ho sira-nia ida-idak nia. Maibé sira-nia unidade ho nia aten-brani maka ne'e sai ida fundamentu ida, sira hodi atinje no unidade hodi hamutuk kria média ida-ne'e. La'ós sira 14, mas servisu-na'in sira ne'e, ne'ebé ke ninia servisu ho di'ak, dedikasaun di'ak, ne'e importante la halimar. Tanba sira servisu maka'as, sira orientadu di'ak, depois sira loialidade, i balu, hanesan ohin ha'u dehan, balu desde 25 anos to'o agora, balu 20 anos, balu 10 anos, i balu foin tama. Maibé servisu iha ne'e ne'e kria ona manajemen ida ho ninia estrutura ne'ebé ke di'ak, ne'ebé buat sira-ne'e hotu maka kria kondisaun ida-ne'e, ita iha esperansa ba ida-ne'e. I ho parte marketing, parte redasaun ne'ebé ke forte, i loialidade, servisu ho unidade, ne'e maka ita nafatin mantein ho manajementu ida-ne'e, hodi lori Timor Post ba futuru. Hato'o agradese ba Na'i Maromak, tanba ninia grasa, ne'e mak bele lori la'ós ita-nia kbiit, nu'udar ema ita-nia kbiit la to'o, maibé nu'udar ita sarani-na'in, ita fiar katak Maromak sempre akompaña ho situasaun sira hotu. Espera katak hahú husi na'in sira, ho funsionáriu tomak, ninia hamutuk nafatin unidus, para ita bele lori Timor Post ba oin. Ida-ne'e mak importante lahalimar, i problema saida ne'e mak ita hasoru, situasaun saida de'it, mak ita tuur hamutuk, no ita bele rezolve. Sé de'it maka atu mai kontinua lori Timor Post ba futuru, importante maka kria kondisaun ba ita-nia, ita hotu-hotu liuliu ita-nia funsionáriu sira ne'ebé ke servisu ne'e. I dala ida tan ha'u em nome ha'u-nia pesoál nu'udar mós na'in ida, i nu'udar mós atuál diretór média Timor Post, dala ida tan ha'u hato'o, ha'u agradese ba ita-nia kliente sira hotu, parseiru sira hotu, rai-laran no rai-liur, i inklui mós ema hotu-hotu ne'ebé ke asesu ba informasaun liuhusi kanál Timor Post, jornál, média online, TV Timor Post live streaming, i ha'u agradese ba imi hotu, imi-nia partisipasaun, akompaña nafatin ami-nia informasaun ne'ebé ke ami hato'o ba, ami nakloke simu nafatin imi-nia korrije, imi-nia sujestaun, imi-nia krítika para bele fanun ami, tanba hodi imi maka ami bele kontinua moris, tanba husi imi maka ami bele eziste nafatin. Ida-ne'e, i dala ida tan ha'u agradese ba imi hotu, i mós ba na'in sira, na'in 14, ha'u agradese ba imi-nia apoiu, no imi-nia partisipasaun, imi-nia ba ha'u-nia mandatu ida-ne'e, ha'u agradese ba imi, i ita konsege to'o iha 25 anos. Ba hotu-hotu ne'ebé kolabora, ne'ebé partisipa iha prosesu hotu-hotu ba manajementu Timor Post, la haluha ami hato'o obrigadu. I dala ida tan, ha'u, em nome de diretór Timor Post, ha'u hato'o parabéns ba Timor Post, no ho ninia ekipa tomak, ne'ebé bele komemora hamutuk ba aniversáriu Timor Post ba 25 anos, ou ba ohin loron. Obrigadu barak. Dezenvolvimentu média iha rai-laran ne'e la'o maka'as tebes. No iha fulan ida-ne'e, iha dia 28 de fevereiro, kompleta 25 anos Timor Post nia ezisténsia iha rai doben ida-ne'e ninian. Ita hotu-hotu hatene katak Timor Post ne'e ami harii hosi timoroan na'in 14, hosi ami feto na'in tolu, i mane iha na'in 11. Prosesu la'o ne'e la'ós de'it tanba ami hotu-hotu mai ho modal, maibé ne'e só mai ho ami-nia komitmentu hamutuk. Ami hotu-hotu iha vontade, iha komitmentu, entaun ami bele harii Timor Post ne'e no 28 agora, tuir loloos nia monu iha dia 29 de fevereiro, kompleta 25 anos. Dezenvolvimentu jornál ne'e, ha'u hanoin, uluk ami harii jornál ne'e, depois de ita foin sai husi pós-konflitus, ne'ebé mak ita haree katak sidade Dili sei nakonu ho rai-rahun, Akodesa, maibé tanba iha momentu ne'ebá, oinsá atu liuhusi meiu saida mak ita atu fó informasaun ba povu Timor para atu hatene kona-ba saida mak akontese iha ita-nia nasaun ne'e, depois de ita foin hetan ukun rasik an. Entaun, ho momentu iha ne'ebá, tama iha fulan Janeiru, iha ami na'in neen ne'ebé mak hetan oportunidade hamutuk ho kolega na'in neen husi Tali-Takun ba tuir formasaun pós-konflitu, formasaun durante semana rua iha ne'ebá. I depois de ami fila, ami hetan kedas doasaun. Doasaun sira-ne'e mai husi australianu sira, i liuliu husi ami-nia aman ami bolu karik tanba ami-nia mentór, i ami bolu mós hanesan aman ba jornál Timor Post, mak señór Bob Hauer rasik. Nia maka ajuda ami barak, iha momentu ne'ebá lori hetan doasaun hanesan komputadór, laptop, scan, ho fasilidade sira seluk. Entaun, iha momentu ne'ebá, iha vizita Prezidente Wahid, Abdurrahman Wahid, atu mai iha Timor-Leste. Entaun, ami hili data ida-ne'e lori halo publikasaun, edisaun primeiru, atu ne'ebé bele hatene objetivu nia mai Timor atu halo saida. Entaun, iha momentu ne'ebá, Timor Post halo nia publikasaun, edisaun primeiru ne'e, iha loron 29, fulan Fevereiru, iha tinan 2000. Entaun, iha momentu ne'ebá, publikasaun edisaun primeiru iha ne'ebá. Maibé publikasaun edisaun sira-ne'e, ami la publika hanesan jornál sira ne'ebé maka agora daudaun sai, maibé mai ho fotokópia de'it. Fotokópia edisaun primeiru ne'e, ami halo iha Faximos Lodge, iha Hotel Turizmu nia kotuk. Fotokópia ne'ebá, momentu ne'ebá iha australianu ida mak loke fotokópia, entaun ami fotokópia de'it iha ne'ebá. Depois ami lori distribui ou fa'an iha terrenu para ema bele hola, lori lee kona-ba objetivu no sai vizita Prezidente Abdurrahman Wahid mai Timor, no mós situasaun atuál ne'ebé maka akontese iha momentu ne'ebá. Husi tinan ba tinan, dezenvolvimentu média ne'e la'o maka'as iha ita-nia rai-laran. Maske ami dehan Timor Post ne'e hanesan jornál ne'ebé mak primeiru mosu, harii depois de Timor ukun-an, maibé tuir fila fali mai, ita haree katak jornál sira mós mosu tutuir fila fali mai. Mai entaun ita haree katak kompetisaun ba iha média ne'e, iha Timor ne'e, agora daudaun ne'e boot tebes. Ho tan ita haree katak ho era teknolojia ne'ebé mak avansadu tebes, liuliu ita haree ba iha era dijitál. Entaun, ema hotu-hotu mosu ho era dijitál sira, entaun dala barak haree halo hanesan jornál imprime ne'e, dala barak ema barak baruk atu lee ona. Maibé ida-ne'e la'ós sai dezafiu ida ba ami, maibé oinsá mak ami atu kontinua esforsu hamutuk ho funsionáriu sira ne'ebé mak servisu iha Timor Post, husi inísiu, balu husi inísiu to'o agora no balu foin mak servisu iha Timor Post, oinsá mak atu servisu hamutuk iha ekipa koordenasaun ida lidera husi diretór ho di'ak atu nune'e para ami bele servisu hamutuk hodi atinje mehi kompañia Timor Post ne'e ba futuru ne'ebé mak di'ak. Maibé ita haree katak ohin loron ne'e iha nasaun barak ita haree katak liuliu média imprime ne'e hahú lakon, lakon iha pasaran. Maibé ha'u haree katak iha Timor tinan 10 ba leten ita haree katak nia sei bele eziste, ne'e tuir ha'u-nia predisaun de'it. Maibé oinsá mak atu bele halo planu, estratéjia ida ne'ebé mak di'ak para atu bele marka prezensa loroloron iha leitór sira-nia oin ho informasaun sira ne'ebé atuál, ne'ebé mak sei kontinua dada ema atu lee. Maibé fora husi ne'e, maibé ha'u hanoin buat ida ema dehan imprime ne'e importante. Tanba ita lee eletróniku ne'e, nia bele lakon, maibé ho jornál imprime ne'e iha nafatin, wainhira ita presiza, ita bele buka nafatin, nia mosu, no ita bele lee nafatin. Sin, mudansa, ha'u dehan mudansa maka'as ida iha, liuliu mudansa iha Timor Post. Hanesan uluk Timor Post ami harii ho fotokópia de'it. Depois durante fulan 3 to'o fulan 6, depois de ida-ne'e, ita bele hetan imprime, depois de imprime durante tinan 10 resin, depois ami bele hola ami-nia mesin cetak rasik, entaun iha 2015, ami bele hola ami-nia imprime rasik, entaun ami bele imprime rasik no sai ho koloridu. Depois dezenvolvimentu ida-ne'e la'o nafatin, ami mós ho era teknolojia ne'ebé mak la'o, ami mós iha, ami bele harii mós iha online ba Timor Post. Depois de ida-ne'e, tanba ita haree avansadu ho teknolojia ne'e la'o nafatin, era dijitál ne'e la'o nafatin. Entaun, iha ami mós kontinua fali, loke fila fali ba iha live streaming Timor Post, ita bolu dehan TV, live streaming Timor Post. Ida-ne'e mak mudansa ne'ebé mak Timor Post mak halo lori halai tuir era teknolojia sira ne'ebé mak la'o daudaun. I além de ida-ne'e, iha progresu to'o 25 anos ne'e, Timor Post mós, depois de Timor Post nia mosu, ami mós iha kedan, loke kedan Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Iha ne'ebá ami sempre fó formasaun ba foin-sa'e sira ne'ebé mak iha interese hakarak sai jornalista, iha interese hakarak sai media officer iha instituisaun governu sira. Entaun, ami sempre fó formasaun hosi ida-ne'e, formasaun hosi fatin sira-ne'e mak foin-sa'e sira-ne'e balu dala ruma ema uza iha média, Timor Post rasik bele uza, iha média sira seluk mós bele uza, iha parte instituisaun governu mós bele uza sira. Tanba ida-ne'e mak ho dezenvolvimentu ne'ebé mak la'o iha rai-laran, halo ami kontinuasaun nafatin, esforsu an nafatin, oinsá mak atu bele duni no la'o tuir era teknolojia sira ne'ebé mak la'o. Maibé to'o ohin loron ami kompleta 25 anos, ha'u hanoin, ema dehan ita la'o neineik, maibé beibeik. Ha'u hanoin, maske neineik, ema balu dala ruma haree Timor Post ne'e 25 anos, nia kondisaun ne'e sei hanesan ne'e, maibé hanesan ha'u dehan ita la'o ba neineik, maibé beibeik. Ha'u hanoin to'o tempu ida Timor Post ne'e sei sai nabilan. Entaun, ita la'o neineik, lori haree, tanba tuir situasaun ne'ebé mak iha. Tanba Timor ne'e ita hatene ona, ema barak harii média, agora daudaun iha Timor, katak orsamentu ne'e dala barak ne'e ita haree mai hosi governu de'it, ema sira iha hanesan pengusaha sira-ne'e barak seidauk lirik ba média sira-ne'e, entaun atu bele tau sira-nia publisidade ida-ne'e sei iha porsentu uitoan de'it ki'ik liu, entaun ita la'o tuir saida, tempu ou la'o tuir situasaun sira ne'ebé mak iha. Ida-ne'e maibé to'o ohin loron ami kompleta 25 anos, ami bele iha mak kanál tolu, ne'e mak hanesan jornál ne'e agora halo 25 anos, ami iha online, iha mós TV live streaming Timor Post. Aleinde ne'e, ami iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, ne'ebé mak iha dia 3 de fevereiru ne'e, nia mós halo, dia 2 de fevereiru ne'e, nia mós halo ona idade 23 anos. Sin, depois ami rasik bele iha ona percetakan, imprime rasik, ne'ebé mak loroloron hodi halo imprime. Ha'u atu ko'alia mós Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post ne'e, ami prodús ema lubuk ona, ne'ebé mak agora parte governu, i parte iha média sira, ou iha média konvensionál sira, no mós média privadu sira, mós uza. Tanba ami hatene katak ami rezultadu sira-ne'e barak, maka agora governu, membru governu sira balu uza, no mós iha média privadu sira balu uza. Sin, dezenvolvimentu ne'e memang la'o maka'as duni, ami-nia produtu sira-ne'e, ne'ebé mak hanesan ami uluk servisu ami, iha kolega barak lubuk ida mak sira bá hamutuk hodi harii Tatoli. Iha balu mós sai husi Timor Post lori bá harii jornál independente. Lubuk ida mós servisu iha GMN, Diário Nacional, i lubuk ida mós servisu iha Rádiu Televizaun Timor-Leste, ne'e mai husi sentru ninian, i iha fatin barak mós produtu husi Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post ne'e, lubuk ida maka agora membru governu sira, ou governu Timor-Leste, uza iha parte media officer nian, ou servisu iha área média nian. Ha'u-nia esperansa ba ha'u-nia funsionáriu sira, ba kolega funsionáriu, ha'u mós funsionáriu Timor Post, ba kolega sira mak ami tenke servisu ekipa ne'ebé mak di'ak, atu bele lori Timor Post ne'e ba oin. Se ami kontribui ho di'ak, mak rezultadu sei sai di'ak, jornál Timor Post sei la mate, i kanál sira ne'ebé mak Timor Post agora halo, sei buras ba nafatin, no sei bele fó nafatin servisu ba timoroan sira ne'ebé mak daudaun ne'e servisu iha Timor Post. La sala karik agora ema hamutuk 58 ne'ebé mak funsionáriu Timor Post iha ne'e, maske uluk ami kuaze to'o 60, 80 funsionáriu, tanba uluk ne'e ita kuaze iha munisípiu hotu-hotu ita loke, maibé tanba situasaun rai-laran ikus mai ita tenke taka hotu to'o ohin loron, ita só iha de'it Dili, iha Baucau, no iha Manufahi de'it, restu ne'e la iha. Ha'u-nia esperansa ba sira, atu ami kontinua servisu ekipa ne'ebé mak di'ak para atu lori Timor Post ba oin ho di'ak, maske mosu kompetisaun ne'ebé mak boot iha rai-laran. Hanesan na'in, ami na'in 14, maske husi ami na'in 14, iha ha'u-nia kolega ida mak Maromak bolu ona, maibé falta ami na'in 13, balu kontinua servisu iha Timor Post, balu sai ba servisu iha fatin seluk, i balu agora mós iha estranjeiru, maibé ami iha fuan ida de'it, laran ida de'it, iha komitmentu ida de'it, hakarak lori Timor Post ne'e ba oin nafatin, entaun ami tenke servisu maka'as nafatin, halo planu ida ne'ebé mak di'ak, hodi entrega ba Timor Post, atu bele ezekuta, la'o tuir, no ida-ne'e sai matadalan ba diretór, bele lori halo hanesan matadalan ida ba nia, para lori la'o tuir ida-ne'e, atu nune'e para bele servisu karik la'o tuir ida-ne'e. Depois bele oinsá para atu bele kompete ho média sira ne'ebé maka agora daudaun mosu iha rai-laran. Ba na'in sira maka hanoin, agora ami halo ona 25 anos, presiza tuur hamutuk nafatin, oinsá maka atu bele kontribui. Uluk ami mai kontribui ho komitmentu no vontade de'it. I agora daudaun, ami na'in hira, iha ne'e ami na'in rua atu dehan loloos karik, ha'u ho maun Afonso de'it mak sei iha Timor Post, maibé restu ne'e fora husi Timor Post ho diretór, mak ne'e ami na'in tolu de'it iha ne'e, ami hotu-hotu hanoin katak ami bele hanoin oinsá maka atu bele halo planu ida ke di'ak, liuliu atu haree ba iha rekursu umanu, ba ema, oinsá maka atu bele halo dezenvolvimentu ba iha konstrusaun Timor Post ne'e ba oin didi'ak, atu nune'e Timor Post ne'e bele sai nabilan no ema haree husi dook, mai mós husi laran. Ikusliu, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba kolega jornalista sira, hatudu imi-nia vontade servisu iha imi-nia servisu loroloron nian, dixiplina, profisionál, nune'e kontinua ita hetan fiar hosi públiku. Hanesan ita hotu hatene katak Timor Post ne'e kompañia lukrativu. Média, mas média lukrativu. Hanesan média privadu ida, tenke esforsu, buka meius oinsá para bele hetan rendimentu hodi sustenta fila fali ita-nia an. Entaun, hanesan kaer iha área komérsiu, polítika ne'ebé mak ita estabelese iha Timor Post, maka ita iha produtu balun, produtu ne'ebé apoia ita mak produtu jornál, liuhusi jornál ita tenke hetan publisidade hodi apoia ita. Agora, meius polítika ne'ebé mak ita uza maka oinsá ita halo movimentu, halo negosiasaun ho instituisaun sira, liuliu instituisaun governu, instituisaun estadu, ao mesmo tempo instituisaun privadu sira, ajénsia internasionais, nasionál. Ita halo ligasaun, halo link komunikasaun ho sira para nune'e sira bele apoia ita liuhusi sosa ita-nia jornais, no mós monta publisidade. Ita iha mós produtu ida bolu naran impresora, printing. Agora, printing, ita presiza mellora. Neste momento, ita somente prodús de'it jornál. Maibé kuandu ita alarga ita-nia polítika iha impresora, signifika ita bele hetan ona kontratu husi liur, husi instituisaun estadu, kualkér instituisaun balu ne'ebé mak hakarak uza ita-nia impresora, ita-nia printing. Bele print out notebook ruma, bele print out booklet ruma, bla, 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 et cetera. Husi ne'e ita bele hetan osan. Mas neste momento, buat ne'ebé mak ita garantia liu maka iha publisidade no jornál. Iha sorin seluk, ita mós foin ita-nia estabelesimentu ba televizaun, foin maka tinan rua, rua ho balun atu ba tolu hanesan ne'e. Tolu, ya. Prontu, husi ne'e, televizaun mós daudaun ne'e ita, tinan kotuk ita iha kontratu ho governu, ita bolu dehan governu haree, governu rona no haree rasik. Ne'e polítika governu ida atu bele apoia média sira, liuhusi produtu ne'ebé maka ita fó sai, ita kompañia rasik prepara, ao mesmo tempo governu mós bele prepara, liuhusi SECOMS. Entaun, husi buat sira-ne'e maka ita hetan orsamentu hodi finansia ba ita-nia an rasik. Ha'u hanoin polítika ne'ebé maka parte komérsiu halo maka oinsá ativa no esforsu an maka'as hodi hetan klientes ka customer ne'ebé maka mais barak uitoan para ita bele husi sira, ita bele hetan orsamentu hodi apoia ita. Com certeza, Timor Post, ita-nia produtu foun ne'ebé maka ita foin estabelese iha tinan tolu liubá, live streaming. Daudaun ne'e kan ita sei moris ho ida bele dehan média konvensionál. Portantu, ida-ne'e la'ós, ita bele dehan katak la'ós ona nia tempu atu ita la'o iha fatin seluk, iha nasaun seluk, jornál ema jarang uza ona. Entaun, tun, sin, atu balun lakon tan. Entaun, ita agora, ita oinsá atu moderniza, ou ita avansa para avansa ho ita-nia média dijitalizasaun. Klaru, iha instituisaun barak ne'ebé maka seidauk hatene benefísiu husi média sosiál, liuliu live streaming. Balun sei mantein ho konvensionál. Entaun, jornál sei sai númeru 1 ba sira para bele hodi monta publisidade, ezemplu ki'ik. Maibé, ba oin ha'u fiar katak instituisaun sira seluk, instituisaun governu, ao mesmo tempo Estadu ho sira seluk, se ita oinsá atu halo aproximasaun ba sira, ita-nia maneira de aproximasaun oinsá para sira bele komprende di'ak liután para ita bele avansa ho média dijitalizasaun. Ita-nia mensajen liga ho aniversáriu Timor Post. Tinan ida-ne'e ita halo 25 anos ba aniversáriu ezisténsia kompañia média Timor Post. Se ita kompara ho ema karik, ema ne'e adultu. Maibé ita haree ba realidade daudaun, neste momento, ita iha buat balun, ita sei hasoru laloran boot, ita sei hasoru dezafius barak, ita sei iha difikuldades barak, problemas ne'ebé mak prontu ne'e normalmente sei tenke nune'e. Kuantu mais hanesan kompañia privadu, média privadu ida. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak estrañu ba instituisaun ida, maibé ne'e normál. Maibé buat ida ne'ebé importante liu maka komitmen husi asionista sira. Komitmen oinsá atu dezenvolve di'ak liután média Timor Post ne'e ba oin. Sin, 25 anos, fiar katak ba oin iha 1 ou 2 anos próximu hanesan ne'e, ita bele haree iha buat foun ruma iha Timor Post. Katak iha produtu sira ne'ebé mak iha, iha kanál sira ne'ebé mak ita iha, bele moderniza liután, bele alarga liután, ou ita bele dehan sai média ida ne'ebé mak mais profisionál, i média ida ne'ebé mak avansadu. Ne'ebé, ha'u-nia mensajen mak ne'e, parabéns ba Timor Post, ne'ebé mak halo 25 anos. Espera iha 25 anos ida-ne'e bele fanun fila fali asionista sira, ao mesmo tempo funsionáriu hotu ne'ebé mak servisu iha Timor Post ida-ne'e, bele iha espíritu ida ne'ebé mak entuziazmu hodi kontinua servisu ho badinas liután no profisionál liután. Obrigadu barak.